Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Februari 2017 bicíbbaror hóbor. Añí Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surkí. Rohingyar mamalaré UN Security Councilor mazé tulíbolla kucíc gorédde yián zana giyé. Kiristan dormor dhoóñr hásti Pope Francis Rohingyar mamalar uore afsús goijjé uggúa mitinor mazé. Rohingyar uggúa dhoóñr hásti entekal óiye Bangladecór uore, tamám Rohingya ókkolóre duar dorhás. Mongdor Al-Eden iskulor mazé Rohingya student ókkolóre form fill up gorábar emtahán dito nodibó buli hoiyaré sera sera ma ókkolé. Naingensa sizar ikká pura Rohingyar hátor mazé gosábolla buliyaré President U Htin Kyaw ye commission bañdí diyé Arkanot. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. 9 October baade lótiyaré Uttor Arkanor mazé Borma gormentor militari ókkolé Rohingya ókkolóre hód sára zulum goijjé dé híyan UN e tahkik goríyaré report niyalai dé híyanor uore zibá UN or noiya General Secretary Mister Antonio Guterres e UN Security Councilor mazé Rohingyar mamalaré tulíbolla buliyaré sirif ekkán decé muhálefot goilleyó híbattu beci issá Rohingya ókkolóre yar agottú yó héndilla Borma gormene endilla 3 lombor decór mazé foóñsaibó buli hoiyaré dómki dil dé woktór mazé híbaye nize baze híyanor muhálefot goijjíl. Ehón beci issá híbattu zana asé Rohingyaré Arkanor mazé nosól kúci gorédde híyanot, hétolla híbaye nize baze híyanoré foóñsaibolla kucíc gorér, ar híbattu zana asé dé tolla híbattu hókkan hoón nizor hók boinné dé yiáno daházar. Kiristan dormor uggúa dhoóñr hásti zibár nam Pope Francis, híbaye Rohingyar mamalar uore giyói dé hailla uggúa dhoóñr conference óiye dé héçe Rohingya ókkolóre Borma gormene ettorfiya zulum gorér ar Buddhist ókkolé héndilla noiya Rohingya ókkolór uore elzam ókkol lagai lagaiyaré Rohingya ókkolóre beintahá zulum gorédde híyanor mazé beca beci afsús goijjé. Ar híya baade aró Rohingyar uore hítarar dormor alfas loiyaré Rohingya ókkolólla dua goijjé. Híya baade aró Rohingya ókkolóre zendilla niki Bormar Buddhist ókkolé zulum goríyaré duniyar hár zagar mazé gorí félaiyé, yiánor mazé yó beca beci afsús goijjé. Híya baade aró afsúsor sáñte zeén niki Bormar mazé Buddhist ókkol asé, hítarar yó híyanor muhálefotor mazé zulum gorédde híyanor naraz zahér goijjé. Busidongor Tembensongor uggúa ala dorojar Rohingyar hásti giyói dé hailla Teknafor mazé entekal óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Híya baade íbar nam accíl dé janab Haji Soiyed Alom, bafor nam Haji Moturaman. Íbar Bormis nam accíl dé U Baye. Íba Rohingya koumor uggúa bicí dhoóñr pehcán accíl, ziyánolla únor zamanar mazé MP r nomination fail, MP r búdor nomination fai baade búdor mazé tíail, híya baade héndilla aró héndilla hókumotor dhoóñr dhoóñr ham ókkol goijjíl. Zibá Busidongor Minza department accíl, híbar mazé nize baze bout bosór zimmadari goríyaré nizor kirdaroré ada goijjé. Yá baade nizor dórmor hamoré yó beca beci sóoille. Héndilla uggúa ala dorojar hásti, hás gorí Rohingyattú giyé goi dé yíanor mazé tamám duniyait asé dé Rohingya ókkolóre beggúlune mogforotor dua goríyum. Híya baade íbar ahéri mokam jonnotol alam mazé íbar zaga boiccé cóbolla buliyaré fottíek zone añára dua goríyum. Híya baade íbar zedún górwala femilir mazé asé beggúlune endilla sófor ektiyar goríyaré hár bálai hamor bálai híballa hámica dua goríyum. Arkanor mazé ehón hókumote baade ziín eskulor mazé fonná fora de mastor mastorni ókkol asé, hítara yó Rohingyare ze honó hókumote goittó saádde híinoré modot goríyaré Rohingyare gorí dibolla buliyaré kucíc gorér. Zendilla giyói dé hailla ziyán Mongdur Attadeng eskul Hañrifarar mazé asé, híyanor mazé emtahánor bahana di Rohingya student ókkolóre emtahán di nofaribóu, form fill up nogoillé hén hoiyaré form fill up goráibolla buliyaré beca beci kucíc goijjé. Kessú Rohingya student ókkol ziínottú matár mazé demak asé, héndilla fuain ókkolé zobordosti endilla gorá fadde híyanor ekkán fisóttu rasta tákibou hén hoiyaré ítara tuaiyé dé woktór mazé sirif yían lot faiyé. NVC card dóra diyaré Lumiu zagar mazé Bangali hoi lekíyaré hítarar foromoré fill up goríyaré héndilla document ókkol banaibólla kucíc gorédde híyan Rohingya student ókkolé lot faiyaré baade tamám Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Yá baade aró becá-becí kucíc gorédde NVC kathor fórom hísabe fil ap gorá fadde yían Ruáingga ókkolé zani faijjé. Yíanolla ziín Ruáingga estúdhent ókkol asé, hítara hoói fari baade yíanottú duré táiballa bóliyaré kucíc gorér. Héndilla fottí ekzone Arkanor mazé asé dé hár eskulor estúdhent ókkolé yíanoré buzí faribálla bóliyaré dorhásó goijjé. Aró Ruáingga estúdhent ókkolé hoódde ítarar kucícoré nakamiyab gorón añárár ham, yá baade honó hálotor mazé añáráre emtahán noditó nofaríbou, iín hítara híanor báhana di añáráre zulúm goríbolla bóliyaré rasta banaiyé dé hén hoiyaré Mongdu Attáde eskulottú hóbor zanaiyé. Bormár goórmane hár 1 sekend baade Ruáinggare Bangali banaibólla aijja 70 bosór lóti kucíc gorí aiyédde, híanoré nakam goráiye Ruáingga ókkolé. Zendilla janadde mal kurbani diyé, híya baade nizor ijjotoré, nizor cántiré sáf gorí kurbani di baade ehón eddúrot foijjonto foóñiccé goi dé duniyair hár kunar mazé. Arkan hoóde yían Ruáinggar, ar Ruáingga hoóde hían siríf Ruáinggar nam, hén hoiyaré duniyaiye pehcán banadde woktór mazé Bormá goórmene ehón arekbar noiya goórment zibá president U Tin Zaw asé, híbaye komicon uggúa baindé, hás gorí Arkanor mazé asé dé Ruáingga ókkolóre endilla naingensa sizari kepra dibolla bóliyaré ar zibá komicon banaiyé, híbaré nize baze híanoré fáisala goríyaré president rumottú aró banai diyé. Zendilla Lawa Kawangri zibá asé íba militarittú banai raikké, ar militari saádde ki duniyair mazé hár hálotor mazé Ruáingga hoóde hín e decór mazé Bangali hísafe tái faribóu, ar baár decótta hísafe tái faribóu dé héndilla kucíc gorédde híanoré ódode ek botolor fanír dóilla goríyaré, eddhilla goríyaré hoói diyé. Ziyánolla Ruáingga ókkolóttu buzá foribóu dé, hár dipartment ókkol Ruáinggar mamalar uore beggún uggúa. Héndilla buzá foribóu. Aziyar hóbor eddúr, muúntu aró noiya noiya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.